Takulanda ngano program ya tichezende yako ndende. Tingakudziweni baba. Ine sina langa ndi Chemandota. Chemandota ndikuno munapezeka bwanji? Chikondi. Mukati chikondi munathowezanji? Ndinali ndi mkasi amene ndinakwatira amagwira ntchito ku prison kunoko ngati prison wardrobe. Prison warden? Prison warden. Ndikupeza kuti usiku wina uliwonse amenduza ndikupita night ndezi message ine sina nditopeza. Ndinangopesa wankulu wa polisi ndikuwausa bazi ndimangeni kuti munthu ndisamamuta ndisamamuso. Bakala 2 days upesa kuti bazi munthu janampanga transfer. Ndentapesa akulu ande ndaja kwa bazi apa munditulozezi munthu jamampanga transfer anandusa iwe ndinofuta tikutumisani kusomba mental hospital prison. Ndebazi kenako nekumango kala konko nde pamene pamawana omaliza ndoti chanji mawanga omalisa ndoti ndikupemba kwa sizing'anga amene akonera program nditandise kundipangira mangwala kuti kunoko ndituluke ndikatuluka ndikapasa ndalama sawo kunjapo chifukwa ineyo kunoko ndikufutika kwambiri tisipa atu ine kunoko ndisipa Chemandota